अहनबदा मरोइबा पाव ngasi nongalamdaida singda kadangbanda kuki militants singna nongmai kapsinduna attack torokpada khunga ko volunteer ama leikhidre lenga ko wari sanadri phoba hakchang lokhiroi dore United Club Organization Kasar Assam na Khumal Lampakta hangliba miron bi sing leiba relief camp da tengbangi polam sing khusinarakre UNACO School da numit mari ni chatharakpa angang singi free winter activity camp ngasi mai pak na loisin khre taram okchere housing nung thilge nori suindo gi paw aribam resmana pizare Lamsang AC ki manung chanba Lamsang police station na konba mayang langjingdagi singdada khungak tuna leiba volunteer ama kuki militant singnangasi nongalam daida nongmai kaptharakpada panduna leikidre thaudok adu kadangban amadi singdada kuki ga thangnana leiba maitei khun manakta khungak tuna leiringeda ikhang khangaudana nongalam dai pung ahum makhai rom tarakpada kuki militant singna nongmai round kaya kapsilakpada panduna leikidabani haire Laikhidraba volunteer adu mayang langjingdagi ningombam James chahi kuntra apokpa ningombam nandesor kawe mayum makai pandri mahakna harol gi thaudang pauche da chahi anirom report erami haire mahaki thawai yawdraba hakchang jenims ki mokta thamkhibaga loinena thaudok adugi matangda kadangman patu gi secretary ilangbam ongbi santi na haikhibada irang horakpadagi hauna ngasi phoba kadangban phayeng singda kautruk Senjam Sirang na chingba mafam kayada leiriba maira paibi ima events singna tumba chaba khangdana khungak tuna leire maru oina kadangban part 2 da hana 22 Assam Rifles leirambadagi 32 Assam Rifles amade CRPF su leiraba aduga State Force khara su leiriba asida makoina thausadaba mong ulakpadagi Gram Panchayat manga da leiba naha singna khungak taba village force oina sembane Village Force Semba Asida Achoba Thaudang Loramba James ni haike Loinana Segma AC ki Minister su oiriba haikam dingona ngarang khaktada kambal kuncha khak piramkhe asugwana leiriba marak asida kuki na khudong chaba laholliba asi pende maramaduna leingak ni irang asi athuba matamda loisinbiyo leikidraba James ki asiba hakchang lenga ka wari sanadri phoba lauroi haike Aikoi katang banda karang patu sida irang Hek thong ko dira ngasi phawda koi yumda nongmata tumdri ngasi phawda koi na adum ayuk nungthin namidang supama koi nga ga dum leijabani ngahan makhai ayam matamda akoi kadangan partu sida CRPF thambire oji Assam Rifle hana 22 leibedagi amko zo mu hoji henjelaga mu 32 so mu thambire 32 su leiraba 22 su leiba adagi CRPF su leiraba State Force kram su leiraba simata damu ngasi ngarang makta asuki mating thamoi soko thokdo akoi gi CRPF leiriba State Force Central Force mayam sina ngak pa sida koi na penjarak tabadagi moina akoi bu thoksa bidabadagi akoi na Gram Panchayat mangagi area sidagi akoi ngang singa si akoi na village ki ngak narbagi dongda village force na akoi semjabani village force singa sigi yamna maruiba thodang ko ba angang akoi gi sa James ni arang leki dabasi akoi sukimti majati akoi gi khungam kadangban gi khungan ngang nabagi damota ngarang ahing yarek tuna akoi kano da bunker da moi lairingai da kogi na mathakta gi khang khangok nong alamdagi pung ahum khai taramdai tarakpagi sideda nomai kapsilakpadagi angang si sokhibani adubo sing mathakta leibani na akoi na mabu khudam logdorobai khudong chabdo akoi phangite ma I asuki matik yam thoki akoi mera pa mayam ka harki adubo isa sing akoi di kogi na mathakta mayam lumaga leirabani na akoi na ahing duda amma marak duda akoi na mabu lobai khudong chablo lekite adubo obai litabadagi akoi chakba yade sira susanga zo ngang si akoi lokton na mayam ngang sing loiner kajabani sarkar na di haibi ba hauji akoi la leitre irang ni me na makoi na hai kadai da no irang ni mi se kadang mar inang na khaba impan raski hek inang na kosi makoina Assam Rifle thambire 22 leibadagi 22 na kano to munga mangam de na Assam Rifle 32 mung thambi 32 su leiraba 22 su leiraba adagi CRPF mayam amu su leiraba kari ki damu ta kadang man inang na jaga sida karmai to kadang partu ki bangar se moina nomai kapala kono ba sida makoina yengo leiri kari ki na khoi asuki matik pende munga lam dai hai tare akoi makola matai buma khai sa da koi makola mati tare ma sa khoi angang ga koi chasira na koi phorma tha bodang tong ni isa sing mayam ti makong to pali hai ko khong to pal bu kamana to do no ju khoi myam ti chala ji makong to pal ga sing ma yai na koi khala gi ma wa ji lei ba ko adi matang da nga le ga lei tri na hai ra bani lei ji hai kar mai to bono du di hai na
तौरे उजी कुकिन तौरी बसे अखोई स्वाया निंगे छोला बनी इरम दम इसा सुसिंग लेबा की दमकता ngak khun ngak ta ta ba sida dama moina wajal ga kukin tawse koi pamja dre sir lai base akoi jamme lama koi melama ma ya pon ma taw diga je koi asi bang tan de bodi doctor jagi roi har ga ma si sidang इरमदम अस्ति कन्नब थौदांग लौबदा कसर अमदि अतोप मफम द खुंदारिबा मैते सिंगनसु अचौब थौदांग याबग लोइनना अंगम बतेंगबांग पिरगली हाइना अथौब सिंगि लिगलम थिब लुप मणिपुर ALTLM की एडवाइजर लाइमेम सांदीना फोंदोक्रे लमदमस्त थोकलिबि इरांग असिन मरम ओइरगा मरल मथुम मैन तुमना चाकपदा यावख्रबा मियोय सिंगि खुमल लंपाक यूथ हॉस्टल दा बीजेपी की मीटिंग मखादा हांगलिबा मिरोनबि सिंगि रिलीफ कैम्प दा यूनाइटेड क्लब ऑर्गेनाइजेशन कसार असमना अथौब सिंगि लिगलम थिबा लुप की खुथांगदा पिरकपा ngam सेटन चानबा फिरोल सिंह खुसिनबगी थरमगा मरी लेनना वाफम असि लाइमेम शांतिना फोंदोखिबने रिलीफ कैम्प अदुदा मिरोन बि पुन्ना चाम हुंफु मथोय लेरखिबगी मनुंगदा मिरोन बि चाम निफुना हौजिक फोबदा सोयदंगामदना अंगांग नुपी मचा अमदे नुपा मचा पुन्ना चाम निफु उनखरे तेंगबांग पीबगी थरम अदुदा लुप की प्रेसिडेंट नंदो टेकचम ट्रेजर थोंगम दरा अमदे रिलीफ कैम्प अदुगी इंचार्ज सु ओइरिबा बीजेपी ओबीसी मोर्चा के स्टेट प्रेसिडेंट आरके नोंगजेन खोंबसु सरुगियाखे लाइमेम शांतिना हाई मामा ओबी सिंह रिलीफ कैम्प अस्ता अंगांग उनरे हाइबगे वखन पिक्थरोइदबनी रिलीफ कैम्प अस्ता पोकलिबा अंगांग सिंह मालेम द मियामना सक खंगबा मियोय अमा ओहेनबा होनसी हाइखे तेंगबांग पीबा अदुगा मरी लेनना अथौब सिंगि लिगलम थिबा लुप की प्रेसिडेंट नंदो टेकचमना फोंदोरकपदा कासारद खुंदारिबा इचिन इनाव अमदि अहलमन सिंगना ngamjaba खरा पिरकलिबा चमलबा फी सिंग असे रिलीफ कैम्प अस लेरिबा पिकलिबा अंगांग सिंग असि चाउनबा योकपदा ममा ओइबि सिंगना नावकोनबदा सिजिनदुना सकनाइबा मी ओइनबा होनसे कासार लमदम असि चाही तरे खुंताकपा मतमदगी हौरगा इनिंगथौ बगे चंद्रा अमदे इनिंगथौ चराई खोंबना लैदुना लेंग ओंदबि पाट इसितुना लानमी तेंगोल सेमदुना अवाबु निंगथि तुरेल वांगमा फौबा ताकथोखिबने मरम असिना रिलीफ कैम्प अस्ता पोकलिबा अंगांग सिंग असि इरमदम असि ngakpada थौदांग याबंग ngamnabagi दमक थौना लिंगजेन अमगा लोइनना सेम मथौ ताई हाइखे तेंगबांग पीबगी थरम अदुगा मरी लेनना रिलीफ कैम्प अदुगी इंचार्ज सु ओइरिबा बीजेपी ओबीसी मोर्चा की स्टेट प्रेसिडेंट आरके नोंगजेन खोंबना हाई हौजिक लमदम अस थोकलिबा इरांग असिन मरम ओइरगा लैफम लैतबदगी रिलीफ कैम्प सिंगदा चंगजफम लौदुना लैरिबा मिरोलबी ममा सिंगिदमक साफनबा बीजेपी की मीटिंग मखादा हांगदोकपने ngasi यूनाइटेड क्लब ऑर्गेनाइजेशन कासार असमना अथौब सिंगि लिगलम थिबा लुप की खुथांगदा अंगंबा फिरोल खरा तेंगबांग पिरकपगिदमक थगतपसु फोंदोखे मणिपुर खुंदारिबा कंगलुप सिंह असि मसिंग यामजदबा कंगलुप सिंहबु नमथबगी चटनाबी अम लाकले मरम असिना मैतै अखोइसु मी यामनबा चाबोक मसिंग हेंगतहनबा मथौ ताई हाइखे यूनाको स्कूल सिंधना थासी की कुंतरेतगी नुमित मरीनी चुपना चथरखिबा विंटर एक्टिविटी कैम्प लोइसिनबगी थरम ngase यूनाको स्कूल खोंगमनगी कैंपस ता पांगथोखरे थरम अदुदा कैम्प अस्ता सरुक यारखिबा अंगांग सिंगदसु सर्टिफिकेट सिंग खुसिनके फ्री विंटर एक्टिविटी कैम्प मनुंग अदुदा सोशल स्किल स्टोरी टेलिंग vocabulary skills fine motor skills na chingba kaya chahi nauriba mahiroi singda takpi tambikhe कैम्प असी पांगथोकपग मरी लेना सरुकियाब लाखिबा माहिरोय सिंगी ममा मपा सिंगनसो असिगुम थौरांग अमा यूनाको स्कूल ना पाइखलकपगिदमक अपेनबु फोंदोखे अहांगबा मतम ओइना लेरिङै मनुंगदा चाही नौरिबा माहिरोय सिंगबु नुंगाइबा मोंग अमदा ताकपी तंबिदुना मखोइगी वाखल लौसिंग पीबदा मतेंग कया ओहली हाइना फोंदोखे Testing or painting or like some skill developing activities ka to use su yam nungai so the moina tawri basida iska se karai bokwa hosiki oi bas test ma ka kai to go ngam doi de kari ma na khunjara first and foremost thing aina moina khun se halaga na nungai ra na hangin I would ask that how was the class or how was the activity nungai and he is happy about it for myself but others is the same adu orongin khunjai अरोइबदा मरुइब पाव मोहना पिजरे ngasi nongalamdaida singda kadangbanदा कुकी मिलिटेंट सिंगना नोमै कापसिनना अटैक तोरकपदा खुनगा को volunteer अमा लैखिद्रे लेंगा को वारी सानद्री फोबा हकचांग लौखिरोइदौरे
यूनाइटेड क्लब ऑर्गेनाइजेशन कासा आसाम खुमल लंपाक्ता हांगलिबा मिरोनबी सिंह लेबर रिलीफ कैम्प दा तेंगबांगी पोलम सिंह खुसिनरखरे। यूनाको स्कूल दा नुमित मरी नि चथरकपा अंगांग सिंगी फ्री विंटर एक्टिविटी कैम्प ngasi mai pakna loisinkhre। हौजिकी मतंग असिदा नॉर्थ ईस्ट विंडो ने पिजबा पाव लोइसिनजरे अहेनबा पाव गिदमक तुंगथेल पुंग मरी गी पाव मीडियम ताबियो।